Oriundo del municipio de Majahual, Sucre. El municipio de Majahual fue fundado en 1750 por Andrés Antonio Sampaio, Antonio Rada y Francisco Álvarez de Celis, acompañado y liderando a 61 familias que se movilizaron desde el antiguo caño que coincidía con el Mojana y el río Cauca entre Ojo Largo, y los pobladores se desplazaron hasta el hoy municipio de Majahual. El municipio de Majahual, Sucre, fue independizado la madrugada del 20 de mayo de 1820 por el ilustre patriota santafereño Manuel Dimas del Corral, quien a la edad de 20 años, con el ejército patriota de la compañía Granaderos, llegaron hasta Majahual y vencieron a los españoles el 20 de mayo de 1820. Allí, en ese gran combate, los patriotas, los prisioneros, hicieron prisioneros de guerra al mayor guerrero, a Nicolás Ferrer, abuelo de Jorge Isaac, y luego fueron fusilados en el punto de El Campano, donde se dio la batalla final. El municipio de Majahual, Sucre, está ubicado en la ecorregión de La Mojana. Es uno de los 11 municipios que la conforman. Algunos, entre los que me cuento, decimos que Majahual es el corazón de La Mojana. Majahual cuenta aproximadamente con 45 mil habitantes en el contexto de la región Mojana. La Mojana se llama así, de acuerdo con los estudiosos del tema, que significa tierra mojada o tierra del Mohán y de la Mojana. La Mojana, para nosotros, su relación con el agua últimamente nos la quieren presentar como el agua enemiga. No, el agua para nosotros los mojaneros es el cordón umbilical que nos une a todos los pueblos de nuestra querida Mojana. Por eso, para nosotros, la Mojana tiene un alto significado, no solo para nosotros mismos, sino para la región Caribe, para Colombia, para América y el mundo. La Mojana es lo que es por sus aguas.
La cultura es de todos. Ministerio de Cultura. Mi nombre es Marina Madera Cervera. Soy de Mahahual, un pueblo que queda al sur del departamento de Sucre. Soy escritora de literatura infantil y trabajo las bellas artes como pintura al óleo y artesanías. Todo eso me entretiene, pero más que todo me dedico a escribir. He compuesto para el río, para el programa, un poema al río Mojana, donde me duele verlo cómo está seco, sucio. No lo queremos, lo tratamos muy mal. E incluso a todos los ríos de Colombia. No nos preocupamos por ellos. Y ellos sufren como nosotros. El siguiente poema escrito al río Mojana se llama Lamentos del río Mojana. Pasando por el puente un día, escuché sollozos, lamentos. ¿Quién puede ser? Me preguntaba. No veo a nadie por aquí. ¡Qué raro! Me asomé a la baranda del puente y lo vi. Estaba allí, muy triste. Era el río Mojana. Así te vi en ese verano, triste, solo y desvalido, llorando sin cesar tu destino, seco, sucio y maltratado. Ayúdame a sobrevivir en este verano, me dijo el río. Mi cauce está seco. La ciénaga ya no me alimenta porque han tapado muchos caños. Mis entrañas están llenas de basura y desechos. Estoy convertido en un basurero. Solo me bañan las aguas de la alcantarilla contaminándome más. Estoy enfermo. Si no hacen nada por mí, voy a desaparecer. Por favor, aún es tiempo. Le contesté, ¿qué quieres que haga por ti? Habla con tus amigos, con las autoridades, eduquen al pueblo para que tengan conciencia del daño ecológico que están haciendo. ¿Acaso se les olvida que de agua se alimenta y están hechos todos los seres vivos? En el agua nacimos y es el elemento esencial de la vida. El agua no es solo una forma química, sino también un alimento del alma y es uno de los símbolos más fuertes de la espiritualidad. Fíjate, me dijo, que las aves han emigrado con otras aves del río. En mis orillas ya no nacen flores blancas, azules o amarillas entre los matorrales floridos. Ya no se escuchan las barcas navegar por mis entrañas. Nadie se acerca a mí para tenderme la mano. Los niños no se bañan en mis aguas. Ya no tengo amigos. Ya no tengo hermanos. Sus palabras me hicieron daño y le recordé con amor para darle un poco de ánimo al río de mi corazón. ¿Te acuerdas, oh río Mojana, cuando bajo tus ramas oscuras el son del agua se oía y tu corriente se movía con la brisa de la mañana? El agua pasaba cantando bajo los arcos del puente y tú corrías imponente, inundando los pantanos. ¿Qué satisfacción sentía, oh bello río de mi tierra, refrescando la pradera, disminuyendo la sequía, con el agua fresca y puro que viene de la cercanía? Pero no te olvides, viejo río, que muy pronto volverá a llover. Verás tus aguas correr y muchas aves tejer entre las ramas un nido. Tus entrañas se llenarán de esa agua clara y fresca. En tus orillas danzará toda la naturaleza. Volverás a sonreír, volverás a ser feliz
regando de nuevo la tierra. Seca presto tus lágrimas, que aún hay una esperanza. Nos comprometemos a ayudarte a tus hijos de la Mojana, para que vuelvas a ser feliz, oh bello río de mi patria. Bien, hermanos, esta fue la conversación que sostuve con el río Mojana un día que pasaba por el puente. Está triste. Nos estamos destruyendo, no solo aquí en la Mojana, sino a nivel del mundo. No nos importa la naturaleza, no la amamos. Hemos perdido el norte. Vivimos en son del dinero, el oro y los placeres. Y nos olvidamos de las cosas más importantes de la vida, como es la naturaleza, nuestras hermanas, los ríos. Todo este conjunto que nos hace sobrevivir, sin ellos la vida no sería. Gracias, hermano, para todas las personas que me escuchan a esta hora, que escucharon mi poema, que les llega un mensaje para que nos pongamos de acuerdo todos, ayudar a estos pequeños ríos, a los grandes incluso, a no verter basuras, a no verter las aguas sucias, a quererlo, porque hace parte de nuestras vidas. Gracias. Thank you.